Ngalishiya nemancebe. Letincumo lengatitsatsa. Letibovu Ngiyatisola. Ngalishiya nemancebe. Magwinya, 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 magwinya. R1 magwinya. Magwinya, R1 magwinya. Sesi, magwinya. Magwinya. R1 magwinya. R1 magwinya. Magwinya. Magwinya, R1. Kuthiwa magwinya, R1. R1 magwinya. Magwinya, magwinya, magwinya. R1 magwinya. Nayi ingubo yakho bhuti. Ngiyabonga dzadzewethu. Kwakuphi nje ngathi angikwati mina. Ngikutshela ibito lami lokunoma. Lungile baba. Ngingulomusa. Mina ngingumlungisi. Kodwa ngingaphinda ngikubone nini dzadzewethu? Uma utawuphindze ugibela lapha sitawubonana ngoba ngigibela khona njalo uma ngiya emsebentini. Nali itekisi lami selifikile. Hayi kulungile ngijabula kakhulu. Usole kahle bhuti. Hayi, kulungile. Hey! Hey! Stop! Hey, emadoda. Phela Hey, mntanami. ngibona intombi lenhle kabi namhla ekuseni. Hey, uyibone kuphi leyo ntombi mntana? Ngiyibone phela ngalesikhathi ngikagona lapha esikoleni. Kahle wena. Ngiyakutshela mngani wami. Bese ngicabanga ukuthi uyisoma phela. Hey, Hawu, ucala nje nje ukuyibona soyayisoma. Kona madoda. Angathi nje ngingachazela kuthini mngani wami. Hey, bekagqoke kahle mngani wami. Athi aye ngethi ingubo takhe letimnyama. Upentshisi luqobo. Angisakhulumi nje mngani wami ngemathanga akhe. Yebo. Ngimsenhla hayi kwavele kwagijima ingadi ngalokukhulu kushesha. Awukutshele mngani wami. Yathi angiyithembi le nto lo njani. Njani madoda? Usho ukuthi nje akusuye mfolekati lo muntu lo. Hayi. Boke bekagcokeleni tingubo letimnyama utibone emathanga akhe. Yini ngathakana similo lo muntu lo mtshela ngaye mntana? Hey, phela umuntu unako lo muntu. Uyathi kuwe imvubu yami wangicobongela yona. Hawu ngavele ngabona ukuthi cha, usaphilile lo muntu. Futhi hayi ukuthi nje uyagcokela okufishane. Isiketi sakhe besiloku nje sipheshulwa ngemoya. Seshula ngo. Yebo. Hayi yathi kusiko namngani wami. Mina ngithi uboqaphele. Ungahlangabetani netimbila titfutsa tiholwa ngule mhlophe embili lapha engodini. Kunyenti kabi lokumelaleni abantu abangakashadi la. Mina ngithi mhlolisise lo muntu. Natale bese-ke niyakhuluma ngenzaba lephathelane nemshado. Hayi, hayi, ngiyakuzwa. Yakhala insimba sihambe ke. Hey. Sibele eklasini. Hey, bayishaya Sitawela abantu. Hey, make. Yemlungisi. Yebo make. Nonokho uthe lapha mfana wami. Sengikhona make. Maye kubi mfana. Kubi mfana wami. Kwenta njani make? Uyathi ngitsite ngisatihlalele mina mfana wami. Kwefika liphupho leyihlo. Hey. He. Abebukeka athukuthele mlungisi aganela unwabo. Awu cha ngiyeva make. Kodwa kwanyalo khona lapho ngisaphuthuma khona. Hawu. Ngitawubuya make. Ngobe ngithi sisakhuluma nje. Hawu. Yebo. Hayi. Mlungisi, Yebo. ngiyabona sewusaba ukumisa ngoba ngihamba nasicobolo. Hawu, Sicobolo wakuphi yena loyo? Walapha ngicashe khona Mlungisi. Phela mina inhloso yami Lumusa ukuthi sihlale phasi sicoce kahle. Kusukela ngikubonile. Hayi phela nginesifiso sokuthi ngixoxe nawe kabanzi. Asante ngale ndlela Mlungisi. Njani? Namhla ayikho intfo lesitayixoxa ngoba bengingadi ukuthi utangivakashela. Kusasa ke. Kulungile, ungafika kusasa. Hayi, kulungile ngiyajabula kakhulu Bukati. Uhambe kahle. Sizobonana kusasa. Hey, sawubona madoda mngani wami. Hey Mlungisi. Hey, kunjani na? Hayi kuhle mngani wami. Eh. Phela ngiyobonana nalo Musa lapha ekuseni. Yena lo tingubo letimnyama. Yena kanye loyo. Ngabe bombonile yini namhla ekuseni? Cha mngani wami angamboni namuhla. Angamboni yebo. Mina bengithi mhlolisise le ntombazana Mlungisi. Bese uyamkhulumisa ke. Ngiyeva baba. Ngiyeva baba. Hawu. Mlungisi, Ngiyeva. Mlungisi. Mlungisi. Hey, ndoda. Hey ndoda. Mina phela ngithi ucambalele kanti soyaphupha. Ngiyabhubha madoda. Hey, ngiyabhubha. Impela ulokuthi ngiyeva baba, ngiyeva baba. Cha, ngiyakuphuphela. Na insimbi ikhala Mlungisi asiphuthume sesoyikhuluma emotweni lenzaba. Ayi kulungile asambe. Ulale nini nzaba? Sambe, mngani wami. Hayi, ayisinzi. Abomcelela umuvu, Zulu liyadvuma, bomesaba umuntu, Zulu liyadvuma. Hawu, washesha kangaka kubuya bomlungisi. Hayi, sisheshe saphuma make lamuhla. Kukhona lapha siya khona njenganyanga. Ah, kulungile fana. Kepha phela uphangise ukubuyele uyakhona. Cha, ma. Ufuna ukuthi sihlale phansi sikhulume le ndzaba yakho phela. Cha cha cha, angeke ngisheshe kubuya make. Hawu. Kuhle ukuthi phela siyixoxe kusasa le ndzaba loyishoyo. Yemlungisi. Yebo, ma. Phela inkinga yami ndvodzana kuthi angisakwati ngisho nekulala. Uma nje ngike ngabuthi qothu ubuthongo, uyihlu vela ngivuthele angibute ukuthi ngithuleleni ngingakutsheli ukuthi thatha umfazi. Ngiyakuva make kodwa Hayi, asithembe imatima le itawulunga ndzaba, leyo Mlungisi. ndzaba khona lapho Ungiphilisa kabi. Ngiyabuya make. Hayi. Sawubona phela lo mzambali yami. Yebo, lo mzambali. Singayitholaphi indzawo lapho singahlala khona nje kwesikhashana? Asiye kami, utawukhululeka lapho. Akukho nkinga. Lomusa, kanti uhlala wedwa? Kunjalo. Hayi phela kungcono phela uma kunjalo sithando sami. Asambe ke. Makuya. Makuya, one rand Makuya. Makuya, one rand. One rand Makuya. Eh, kutoa Makuya, one rand. Makuya, one rand. One rand Makuya. Makuya. Ngena Mlungisi. Ungahlala phansi. Awu, kuhle lapha endlini yakho lomusa. Ngingakwentela sinatho Mlungisi. Hayi, ngingajabula kakhulu. Ngijabula impela. Ngiyethemba awukedingi tindzaba telutsandvo lapha Mlungisi. Ngobe mina ngikuthatha njengesivakashi nje sami. Wathula manje Mlungisi. Phela ngicabanga le nkulumo yakho lomusa ukuthi yini ungafuni sicoce ngoba ngiyakuthanda. Sangaxoxwa nami. Ngagana, ngenza, ngafela. Hayi kahle kuni. Ngicinisile. Mina bengithi uyabona ngifaka tingubo letimnyama. Hayi kahle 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 lo Musa. Kahle. Ekushoneni kwamyeni wami, umnakabo bekafuna ngingena. Ngangingamfuni imbama. Ngathi tinyawo tami ngithwale njengoba ungibona ngilapha nje. Kutisondzeta kwakho kwentani manje Mlungisi? Mntama phela kukukhombisa lo Musa ukuthi asikho nakancane isidingo sekuthi sicoce. Futhi mina anginandzaba nako konke nje lokushoko wena. Njengoba ngisho Mlungisi, kuthi ekushoneni komyeni wami, umnakabo uyafuna ngingena. Ngangingamfuni imbama. Ngathi tinyawo tami ngithwale njengoba ungibona ngilapha. Futhi sondzeta kwakho kimi kungakubangela ingoti lekhulu. Uyangifuna Macaleni. Futhi ungifuna ngenkani. Hawu, hawu, hawu. Manje uhlekane lo Musa. Ngiyathi mina ngihlekani Mlungisi. Ngibona sengathi kutawufanele sibonane kusasa. Hayi, uqinisile. Ngcono ngihamba. Phela ngifuna ukuthi usale uyicabangisisa kahle indzaba yami. Imfishane nje. Ngifuna ukukushada masinyane lo Musa. Phela umuntu lengibona ngathi ngingashada naye nguwe. Ngicela nje ucabange ujule ngale ndzaba. Ngitawucabanga Mlungisi. Hamba usebenza muphi umsebenzi? Hayi ngingithishela mina. Hawu, kanti usebenza umsebenzi lomuhle kangaka? Phela nami ngangifisile kuba ngithishela. Manje ngaletinye tikhathi akhaliselani netifiso temuntu. Hayi kunjalo, kunjalo impela. Kulungile Mlungisi. Sobuye sibonane. Hayi, sale kahle. Kuthiwa losabe yakhe akaphikiswa. Yebo, umjingi udliwa yinhlitiyo. Mlungisi utfole tecwayiso letinyenti ebantfwini labasondzelane naye, kepha leto ticwayiso wangatishayi umkhuba. Wamtsandza Mlungisi kuLomusa, wamtsandza ngako konkhe kwakhe. Loko wakukhombisa ngekutsi angasitsatseli enhloko sicwayiso seyihlo, umufi, labesitfola njalo ngeliphupho, ambona acoshisa intfombatane lembetse letemnyama ngesikhali. Madvodza, kanye nenina wakhe Mlungisi, yakabo ayitekeki ngoba nje nabatsi bayakhuluma, abevele afake umtfwebe baMlungisi etindlebeni atitsele ngalabandzako, angabeva nokutsi batsini, kube nhlanga temuka nomoya. Sala kutjela sibona ngomopho. Leso saga sifanele yena Mlungisi lebekangafuni ngisho nekuyiva indzaba yaLomusa. Ngisho sekaboniswa lutfongo, aloku aphikelele njalo kutsandzana naLomusa. Lutsandvo alunamehlo, aluboni, futsi alukhetsi. Asitsamele ke sibone siphetfo salesindzabentjatsi lecalwe nguMlungisi kutsi iyawuphelelaphi. Mlungisi usowufikile. Mlungisi, lona ngumngani wami Ngangala. Ngangala lona nguMlungisi. Ngiyakuva dzadzewethu. It's nice to meet you. Ngibona shengathi kutawufanele sibonane kusasa. Ungadzinwa thina. Kulungile sisulu sami. Sawubonana Mlungisi. Yaba yivele nje lama. Unjani? Unjani? Ngubani? Stas. Athi siphuma ngikukhomba khomba indzawo. Hey. Ngiqhuba njani nalo musa emadoda? Ayi. Wena Mlungisi. Chuba kahle kakhulu mngani wami, ubute la. Ah ngiyakuda nje. Bosoke wambona lo mngani wakhe lo wemlungu. Angamkwatati tindzaba madvodza. Wathi nangangala wena. Mngani wakhe. Ngiyamazi lo muntu. Akatati mngani wami. Uyathi ukuthi usuke etowendani makavakashele lo musa. Hayi angathi. Ngitshele phela usuka tukwendani. Hayi mngani wami, wena uma unesifiso sokwati, bosinakafikile nomlumbi bese uyaya uyakuvakasha. Khona utowati ukuthi usuke etowendani. Hayi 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 madvodza. Phela wena umngani wami wena, awungizifahla nje kancane. Mngani wami. Mina anginalo ilungelo lokuthi ngingacoca indzaba tekuphethelana nentombi yakho. Wena nawunesifiso sokwati, yenta lokhu lengikutshela kona. Sishayile sasa. Kuthiwa budvodza abukhulelwa. Mlungisi angakufakazela kabanti lokho. Phela abesakhulelwe inhloko angati ukuthi athatheni ayibhice nani. Wamthanda Mlungisi kulomusa, wamthanda ngako konke kwakhe. Kepha bonke labasondelane naye bebangafuni ngisho nokuyiva indzaba yalomusa. Muntfu lebabambona angcono kakhulu kwakunguSithembile. Malume waMlungisi, Madvodza, ngisho nebidlo imbala bebatibonela Sithembile angumfati ngalokuphindziwe kunalomusa. Ngenca yetizatfu letifana naleti, umndeni wakhe kanye nelikubo akwatiwa ngumuntfu, usebenta umsebenti longacaci kahle kutsi wani nokuthi usebentela kuphi imbala akwatiwa. Bantfu labasondzelane naye babukeka njengetigilamkhuba, ecinisweni ungati kutsi bahlanganiswe yini. Lokunye futsi abesaphukelwe, angumfelokati. Nguletinye tetizatfu lebetenta lusendvo lwaMlungisi lungamnambitsisisi kuLomusa. Sithembile wehlulekile kulutfola lutsandvo lwaMlungisi ngisho sekamkhombisile indlela labemtsandza ngayo. Abeyivulile inhlitiyo yakhe Sithembile, kodvwa naloko kwangasho lokutseni kuMlungisi. Ngisho sekamtekela tindzaba tekutsi ukhulelwe, kwangasho kulokutseni kuMlungisi. Asitsamele ke utibonele ngekwakho kutsi kwentekani. Make, ukhona yini malume? Sewubuyile ndvodzana. Yebo ngibuyile make. Ukhona yini malume? Akakefiki malume wakho Mlungisi. Kepha phela Mlungisi lalela. Kunasithembile ngale kamelweni. Hawu. Sithembile. Yebo ndvodzana kunasithembile. Ngitamukelwa ngubani mina emva kwetintfo letingaka lengimente tona? Utabuyisela njani emuva make? Make. Uthi kufike bani? Yemlungisi. Yini wena ungathi awuva? Ngithinte kunasithembile ngale kamelweni. Hayi mina ngisayitholi yonke le nto. Utawubonana naye. Oh. Hawu, hawu, hawu. Sembile. Ubuyile themba lami. Hawu, ngathi ngajabula ku. Hawu, hawu. Binza phela Sembile. Binza themba lami. Ukhalelani? Yini? Uyagula yini? Ebo ngiyagula. Hawu, uguliswa yini kodwa themba lami? Ngiguliswa nguwe Mlungisi. Sengivile ukuthi uyashada. Ngite lapha kutokwatisa ukuthi ngitefela umfana wakho. Thembile, kuhle phela siyixoxe kusasa le ndzaba. Kwanyalo khona lapho ngisaphuthuma khona wena. Ungangikhohlisi Mlungisi, wena chubeka nemsebenzi lo sowusemaphethelweni wawo. Ehlisa umoya phela. Ngizofuthi unathi unesibindi Mlungisi, ngisenza kukutshela indzaba lengaka uphinde naletindlela takho takuhamba njengakuqala. Phela mina bengithi ngiyothengela wena lokunathwako themba lami. Nakuqala waphuma njalo Mlungisi, angisanathi lokunathwako mina. Yehlisa umoya phela sithandwa sami. Yehlisa umoya phela thina sithembile. Hawu, ayidlithiyele bo lothandwa ngimi. Hawu, Simbi. Alaphathi Mlungisi, ngisayokulungisela kokudla. Hayi kulungile. Oh. Hayi, shesha Thembile, shesha. Mlungisi. Ngicela kufika ngitobukela emshadweni wakho. Ngobe ungangiphendvuli mfana ketfu, ungangicoshi. Ngitawufika ngitobukela emshadweni wakho. Mlungisi awuva yini kutsi ukhona umuntfu longcongcothako? Athi ngiyeva. Kodwa phela ngicaka ukuthi ngubani ongangcongcotha ngalesikhathi. Bangani bakho Mlungisi vula. Hey, ngubani loyo? Ngimi Mlungisi, ngicela uvule bo. Ngimi sengifikile vula phela. Sengiyeta. Asingene endlini mntwana kethu ukuze sizokhuluma kahle. Mina angimi nawe ngaphandle kami. Kungani ungaketi kutongibona namuhla? Khona lengibone ngakho. Lungisa, uhamba ngani? Ngihamba ngemoto. Nayiya lapha. Eqinisweni ngite kutokulala. Kanti uhleli netivakashi Mlungisi? Yebo mntwana kithi. Pho awusho ngani yini? Asingena lapha endlini kute ngizotshela lo muntu ukuthi ngite kutokulala. Sawubona dadewethu. Yebo. Ungathukutheli sesi. Mlungisi ngihamba naye njenganyalo. Utawubuya kusasa ekuseni. Lungisa phela Mlungisi. Angedeli kutohlala lapha. Ngihambe sembili. Hamba. Impela ngihambe sembili. Utangithola emotweni. Sheshisa phela. Hey Mlungisi, Ah. ubatholile bakhomza. Hayi, kukhona lo yedwa phela madoda. Lo munye phela bekutawuba ngumalume manje hayi akakafiki itolo. Hayi sephela sengidawucela mzala ngoba lo muzi usutabalinza ngempela sona. Yini indzaba? Malume wakho angakafiki kunandzaba. Hayi angathi ndoda. Into nje malume leyavele yabonakala ukuthi hayi akayithandisisi kahle yonke le. Eh Mlungisi. Esenike naya na lomusa nayohlola kadokotela ukuthi nitakwati nikutfola bantfwana nihlole nengane. Phela ngikuthi futhi nalo mbuto wakho loyo hayi bengingawucabanga. Kodwa phela ngiyabona ukuthi umcoka. Awumcoka impela. Kambe yena lo lomusa unabo bantwana balapho bekagane khona phambilini. Cha cha. Phela wathi teki mkhwenyane wakhe washona abangatholi bantwana. Uthi nje angavuma thine siye kadokotela. Hayi, fanele avume. Kwamele avuma sambe wena sokhuluma. Hayi sambe mkhwenyane. Kwamele avume mzala wami, amele ahlala ngafuthi. Hey, ngingani lo musa? Hawu, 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 hawu. Isebile. Kwenta njani manje? Mina sengiyahamba Mlungisi. Futhi angicabangi ukuthi ngizawuphinde ngibuye la. Hayi xola phela Sithembile, xola. Angicabani nawe mina Mlungisi. Ngicela kufika ngitobukela emshadweni wakho. Ubofika Sithembile. Hawu kahle phela soyahamba njalo nje. Kahle Hawu Sithembile bo. Nkosi yami kahle manje. Sithembile. Sithembile. Yemlungisi, Ma, mfana wami. Eh. Siyayicela ivuthiwe. Ah, siyayicela ivuthiwe impela. make namhla malume lutho kufika. Akayafiki umnakethu nalamuhla. Lokusobala ukuthi uyayehla le nqola yakho. Ha wena wena tintfo letibheke eceleni mani Mlungisi. Utawufuneka phela ngihambe make ngiyomncenga ngempela sonto. Naloko kutawuba ngcono. Engeke nje angahle awuguqule umqondo wakhe umnakethu. Ase utekele la. Ubatholile yini bantfu bokuthi baye khona le kulomfelakati wakho? Ngitabatfumela make. Kodvwa lokubi phela kutsi sebatawuhamba nje angekho malume. Ah, ubatshele ke ukuthi bandlule lapha sitokhona ukuthi sishise impepho. Hhayi, Ah, kulungile. Mlungisi, tintfo lotentako. Ah, tintfo lotentako mntwanami nami. Ngiyamtsandza. Lumusa. Impela ngiyamtsandza. Hayi, akusoka lenganasiko. Wami lo. Hayi. Lumusa mbali yami. Yebo sithando. Ngicela phela sihambe siye kadokotela siyocilonga ngokuphelele. Ngiconze ukuthi sihambe siyocilongwa siyathi isimo sempilo yethu ngalokuphelele uyakubona. Lokho kuyasisita ngani? Lumusa. Phela kuhle kwathi isimo sempilo yakho ngaso sonke isikhathi. Impilo ibaluleke kakhulu. Ngakho-ke kumele siyinakekele. Phela titsandzane tiqotho ngileto letati kabanti ngetimpilo tato. Usho ukuthi thina sisito titsandzane leticotho ngekungati ngempilo yethu. Qiniso lelo sithandwa sami. Phela thina aseni lokwentiwa titsandzane ngaso sonke isikhathi. Asibambisane sele lokufanele. Eba mngani ngicela randi. Sibambisane. Usho ukuthi kufanele Eba mzala ngicela randi. Ngicela randi bomngani. Usho ukuthi kufanele siyothathwa ingadi iyohlolisiswa ukuthi asinazo tifo yini. Ngiconze lokho sithandwa sami. Asivumelane phela siye kadokotela siyocilonga. Lokho kutawuba sicalo sempilo lendlulela inqubekela embili. Ngiyakuva sithando. Kepha ngicela kusebenzisa lilungelo lami lokuthi angivumi. Lumusa, awuvumi nje kukhona lokuphikisako yini ngesicelo sami? Akukho lenkusola ngaphandle kokuthi angisiboni isidingo sokuyowenza lokho. Lumusa, phela lokho kucondzane nempilo yakho, hhayi nayo lomunye umuntu. Cabangisisa kahle bese uthatha isinqumo Lumusa. Angikuphoceleli kuloku, kepha isinqumo sakho kodwa sihlonipha. Kadokotela kuya umuntu logulako. Mina ngiphilile, ngakho angisiboni isidingo. Dokotela uvakashela tigulane, mina angisiso sigulane. Cabangisisa kahle sithandwa sami. Cabanga. Le mbono oyikhulumako ayihambisani nami. Uthi ngicabangisise ini? Yani, ngobe kwente njani? Lumusa. Siyiphetha ngaliphi igama indzaba yesicelo sami? Sicelo siba netimpendulo letimbili, lekungileti letilandzelako. Kwemukeleka nokungemukeleki. Lumusa. Phela impilo awu thanda usibili sithandwa sami. Ngitsintsa timo nje letiphatselene nempilo uyakubona nje. Uyakubona nje. Uthi uma ukubona loyo dokotela lobona ukuthi siyoba tigulane takhe zingaguli. Lapha dudane nathi Lomusa. Kukhona dokotela Zwane. Ngiyamama. Ngithembe kabi. Futhi nguye nje umuntu lengifuna ukuthi asihlole kusukela eluntwaneni kuyofinyelela emlilweni. Phela simo sempilo yethu Lomusa. Ngifuna ukuthi sisade ngalokuphelele. Bahloli ngati, sesihloli ngati, hlola ma. Bahloli ngati, hlola ma. Bahloli ngati, sesihloli ngati. Le ngoma lekhala kule moto iyangicansula. Bayahlupha labanye abantu ngokuvulela imisakato yabo kakhulu ukuthi sive sonke lokhu labafuna ukukulalela. Phela umsakazo sithandwa sami ukuthi kuve nini leniwuvulele. Hayi ukuthi kuve wonke umuntu lapha. Lokho kukhomba kungawahloniphi emalungelo ebantu. Khopha salabanye abantu lokho. Njengoba la uthi uyivile le ngoma sibangelwa ngayo umsindo lapha. Ngidibela umsindo nje kuphela. Hayi sithandwa sami. Asitiyekele phela thina isimo sikhulume nedokotela Ncamane. Phela ngitimisele mina ukuthi siyodlula kuleli cilongo kuqala ngembi kokuba ngiyovela. Masingakadluli kuleli cilongo angeke niye ekhaya niyolobola. Cha, angisho njalo sithandwa sami. Awusho njalo uthini? Mina lokuva ukuthi kucilongo kwendvulela emalobolo. Hawu, Lomusa. Phela leyo ngcazelo iphuma kuwe hayi kimi. Asibambisane phela sihlelele ikusasa nokuthi sente konke lokufanele. Kufanele siye kadokotela singaguli. Siyoba tigulane siphilile. Titsandzane kufanele tibhobokelane ngesimo sempilo yakhe. Hhayi ukuthi tize tiyohlolwa ngudokotela. Lomusa angihambisani mina nalo mcimbi. Angihambisani. Sewubelezele kakhulu nawe ngalo. Lokhu kungenta ukuthi ngiwugucule umqondo wami. Sitawuya kocilongo, kepha sitawuya kudokotela wami, hhayi wakho. Hawu. Kodwa kungani ukhethe wakho dokotela kunalo wami lo Musa? Futhi nguphi loyo dokotela lombona angcono wena? Akusiko konke lesikhethako kulo mhlaba lokunesizathu Mlungisi. Mina ngibona dokotela Zwane kunguye lasifanele futhi ngiyamethemba. Ye wena. Ba Zwane. Zwane akusingi dokotela. Uyinyanga Zwane. Awungathi noma usho yena Zwane lengimatiko lwakhe ngale esigogodleni. Ngisho yena kanye. Mina ngikholelwe etinyangeni lo Musa. Uyangiva ukuthi ngithini? Ngiyakholelwa kudumile sithando. Asisho lapha lo Musa. Kucilongwa loko lesikufuna kuthina sitakuthola yini kuzwana? Ngoba phela zwane mina nethi ngathi ukuthi wathi ku kugabhisa ngemadzengelo kukhuhlela ngetinsidi kufuthisana kugabhisana nekugada nje ngetinsimi hhayi kucilongwa. Kubhalwe ukuthi ngudokotela. Mina ngibona ngathi uyosisita kuloko lokufunayo. Cha, sandla sami. Angeke akwati kusita Zwane. Hhayi, Phela hhayi. yena welapha ngemakhambi eqisini. Thina sifuna kucilonga. Eh, eh, hhayi. Sona kashele kakhulu nawe ngalo mbono wakho. Asivele sente lo lokushoyo. Kodwa lapha Sawubona Hayi, samba sami. Phela ngemva kwemshado lomusa, ngifuna sambe siyohlala enkangala. Ah, usuke nje lapha. Phela kutawuba kuhle sithandwa sami ukuthi siyohlala kulenye indzawo. Uthi anjani emakhada khona le enkangala? Hayi, kumakhata kakhulu ebusika sithandwa sami. Kodwa akusenani phela hawu sitawudayela. Mina seloku ngatalelwa la kushisa khona. Ngakhulela khona. Uthi ngitawulunga nje kuhlala kuleyo ndzawo. Hayi, usheshe utayele sithandwa sami. Ngathi sengiyabona sesithi hlalelwe sobabili kulamakhada. Awu, Enzawo. Yebo. Hayi ngena, ngena Sikhuni. Sanibonani. Hawu Sikhuni lesahlula amazembe. Awu. Hayi, nasi isihlalo. Ngathi ngimshiye Mlungisi. Hayi, kulungile, kulungile sithandwa sami. Ngiyabonga Nzango. Nzango. Injani imisebenzi ngale ngenhla Nzango? Hayi, imisebenzi yona ikhona Sikhuni ngale. Kulabatimisele kusebenza. Nzango. Phela uconse kuthina uthi wena ikhona kulaba labatimisele Nzango. Esikhuni. Wena ubuta mina njani imisebenzi yalebo khashane kepha wathi kahle ukuthi ngihlala nawe lapha. Nzanga phela wena uhlala ufunze emaphephandzaba njalo Nzango. Hayi. Ngakho ke fanele unelwati lelifanele phela Nzango. Hayi imisebenzi yona ikhona ke Sikhuni. Minyenti kabi. Kuyadzilidwa phela kubuye kucashwe. Umuntu otimisele kusebenza mngani wami. Akawukhethi umsebenzi. Ucashwa noma kuphi umsebenzi asebenze bese uchubeka nokufuna umsebenzi otamanelisa ngemali ngesimo nangesikhathi. Injalo lento nje. Hawu kuyevakala phela wena Nzango. Yabona mina Nzanga ngifuna lo webubhalane phela Nzanga. Ye wena. Awucali ngokuba umabhalane emsebenzini. Uqashwa phela nabo bonke abantu usebenza. Selabaphethe bayabona ukuthi hayi impela ufanele kolekelele emahhovisi. Phela kuye kube ngcono mngani wami uma lowo msebenzi vele ufunzele unemaphepha awo uyabona. Lapho awukhonjwa le nale uma sikhala sikhona. Uvela nje uniketwe lihhovisi mabhuku nemapeni bese uhlala phasi ubhala fo. Manje kubuhlungu kwakho mngani wami phela ngoba wena wagcina nje ngokutobingelela esithokodile hayi. Hayi Nzanga, hayi Nzanga. Mngani wami. Asiyekele kuloku sibaliselana. Sikhulume lena yemsebenzi phela Sikhulu. Nzanga. Ufunelani wena umsebenzi ngoba awumange nje sewuthi ihluphe ngawo etikhatsini letendlulile. Ah Nzanga. Phela ngifuna kushada nami Nzanga. Kunini ngalobola? Hayi kumnanzi kuba nguwe Sikhuni. Phela wena kusukela watala awubange nje sewusebenza. Kuyacaka ke mngani wami ngobe kuthi wena uyitfolaphi le mali yokuthenga tingubo tokugcoka letibita kangaka kulamalanga. Yenzani? Uthathaphi mngani wami? Yabona leyo naleyo ndvodza inemachinga ayo. Indvodza ayibudwa Nzanga. Hayi kulungile ke Sikhuni. Ngicela ungicebise ukuthi ngente njani ukuze ngiphumelele kushada njengoba nawe utawushada kulamalanga phela Nzanga. Sikhuni. Wena batali bakho lapha. Mfundisi. Umndeni kanye nemango wonke lapha bakweluleka phela wena. Wena wehlule wonke lo muntu walapha ufuna kululekwa ngimi. Awu yebo ntsanga. Hayi, hayi ngeke kulunge. Ngicela ukulelekwa nguwe phela ntsanga. Ngeke kulunge. Ntsanga. Phela wena ungumngani lakini. Ngiyakwati lokho. Ungumnakeli. Kanye nesibonelo lesinhle phela ntsanga. Ewu. Yabona ntsanga impilo yami yatiwa nguwe ntsanga kusukela ebuncaneni kufinyelele manje ntsanga. Hey, mahle emavi akho sikhulu. Kuyabonakala phela mngani wami ukuthi hayi impela uvutsiwe lapha emqondweni. Awu, ngiyabonga. Banyenti bantu lekufuneka bafundziswe nguwe ukuthi bahlukane netidzakamiva phela bente lokufanele. Minyenti kabi imiphefumulo yosindzisa nguwe mngani wami. Awu. Hayi. Ntsanga. Ndlela nhle. Awu, ngiphe 5 rand phela Hawu, ntsanga. mngani wami. Khwama tibhobokile. Hawu. Ngidakubona mani. Ngidakuvakashela. Hayi kulungile. Kulungile nzalo. Oh hayi. Bese ngikhohlwe nabo. Lokumatinyana. Oh, okay. Sewuhambile lo mngani wakho. Hayi uhambile sithandwa sami. Hayi, kulungile. Manje uthini phela uthi hawu kuhamba njani lapho? Hmm? Kuchuba kahle kakhulu sithanda. Intfo lengiphethe kabi nje ukuthi ngishajwa luvalo lengingalati ukuthi lana. Hawu, kufanele phela luvalo lokuhlupha inhliziyo yami. Hmm? Umsebenzi obukene nawo khulu ngendlela emangalisayo. Akusilula phela lomusa kubukana nemsebenzi ongaka bese awuhlushwa luvalo. Hawu, fanele likuhluphe mani. Ngiyeva sithanda. Yeah. Kepha singathi thina bolomusa lesohlala sembethe kuhlupheka. Sesihlala sethukile njalo. Hawu, Sana, yesuse leyo micabango engqondweni yakho lomusa. Phela itakugatsata wonze udzimade ube lutho uyabona. Ungicelele nangitokhuluma lokuphuma endlebeni ngalo. Sofuna kuthini manje lomusa? Angimthandisisi lo mngani wakho sikhulu. Umoya wami awumemukeli. Yewena, umhlolo wami phela lo. Elomusa. Mina nyalo sekufanele ngitshelwe nguwe ukuthi umngani wami loyi ulungile loyi akakalungi. Eh? Sekufanele abangani bami lomusa bemukele umoya wakho kuqala ngembi kokuba siqhubeke ngebungani bethu. Awungobe ngihlanyela wena. Hawu, wena. Ngiyaxolisa sithanda. Bengingakacondzi ukukukhuba ngalo. Ngani nawe umngani wami ngangala awumfuni. Nami angibafuni bangani. Lomusa, sikhule kanye mina nebangani bami. Uyabona madoda? Sebenza kanye. Isikhuni lo noma washeshe nje waflathela umnyango wesikolo wagcina ngokulunguta esekhondari. Kodwa ngathi ngetimpilo tabo sisakhula. Wena uyatela phela ungangala lo. Uyatela kuphi? Sho ukuthi uyabandlulula ngekwebuhlanga na ungamamukeli ngangala. Angibandlululi mina. Kepha delo takhe ngangala lidingenda phela ngibandlulula. Yeka abantu ngekukhuluma kabi. Sebamkhulume kabi kuwe ngangala. Bamkhuluma bamatelaphi? Hayi, phela sithandwa sami, mina ngitolalela wena konke lokusho. Angithi phela ngoba vele uphila nawe ngangala. Oh, sawubona sikhulu. Ah, ntsanga. Awusola uyekele lento yakho. Eyi ntsanga. Ah, hlala phansi ntsanga, hlala phansi ntsanga. Kodwa sikhulu mngani wami, wena utohlala lapha elawini kuze kube ngunini? Ntsanga. Yabona sesifikile isikhathi sami sekuthi ngiteke. Ngihlale ngitinde. Phela kumele kwatiwe kuthiwa ngingumnumzane. Hayi kuloku ngibitiwe ngaBraskhuni ntsanga. Ah, kodwa mngani wami phela thina kumele sivuse emakhaya kithi uyabona. Siyente lobe kwentiwa ngoba kwethu basadlala nhlavana. Awu, ngiyakuva ke ntsanga. Yeah. Phela uyabona kumele sibukisise embi kokuthatha phela ntsanga. Mina ke sikhuni sengibukisise ngacetha. Ngakho ke uyabona lo musa bambula mlaphakathi lela. Emlungisi. Ingabe niphila impilo lefanako yini wena nalomusa? Awusho ukuthini, Eh? Sikhulu. Phela impilo yakho ifana nempumalanga nentshonalanga phela ntsanga. Ngalamanye emavi kusho ukuthi akangifaneli kimi lo musa. Manje uma angafaneli mina esikhulu ufanele abantu. Futhi nje nguphi loyo muntu lo ufuna kumniketa yena mngani wami ngibe ngikhona mina. Siyakhuluma ke phansi bani. Sivana kahle mngani wami. Lalelisisa kahle embi kokuphendula phela ntsanga. Hayi mina kusekho lokunye lengaphindza ngikulalela uphuma emlonyeni wakho sikhulu. Ngoba wena ngiyabona ukuthi hayi cha. Impela uyamtonza lo mntwana wami. Futhi angathi ukuthi yini lena lengaka la kwente yona uze ukhulume ngaye ngalendlela. Kwakwendani vele? Solo siyakhuluma azivani Mlungisi. Indzaba. Hawu. Kube bengathi mngani wami, kube angiketi lapha. Futhi angathi ukuthi yini lengihlanganisa nawe sotidzakamiva. Ngiyavuma ukuthi ngiyatisebentisa tidzakwamiva. Kepha ngisiyo inkosi yato. Yabona mina ntsanga. Ngakubonisa lo tidzakwamiva nome indlovukati leyo leyobonana nengalo yemthetho lenze phela ntsanga. Wena so ngiyakubona ukuthi sofuna kucamba imanga uninze nje lo mntwana abantu ngetindlu lakhashane nato. Ngibuke wena. Ngiyakubona. Yensanga. Yabona ngacala kancane kancane ntsanga. Kepha ngagcina sengingena kakhulu. Nekuyekela. Phela sekulikhuni kubuyela emuva ntsanga. Ngoba setingena emathanjeni phela ntsanga. Hawu. Phela wena hayi. Sowucalile ngale ngevu yakho na sikhulu. Asitiyekele leto mngani wami sikhulume letibalekile. Ntsanga. Ngicela ungiphe teluleko takho tokuthi ngiyekele tidzakamizwa phela. Bengikutshelile nasekucaleni isikhulu ukuthi angeke wena uthi uhlulwe bantu labang kaka ufune nje kutolulekwa ngemi. Hayi khona mina ngeke ngikhona lento le. Hawu Ntsanga. Ngicela ukukhipha Ntsanga. Hayi kulungile sikhulu. Kodwa ngicela usale sewuyiyekela lento le. Hawu ngiyakuva Ntsanga. Yebo tata. Awu, akefiki lo mfana. Yebo. I. Hawu, akuyankinga dadewethu. Ngitawubese sengibona ngayo. Malume, ekhaya. Oh, nam. Oh, yo, ngena, awu. Awu, Mshana sanibona, wami. malume. Kunjani ye mshana? Ngiyaphila, malume. Awu, hlala khona lapho mshana Hayi wami. kulungile malume. Ngisakhuluma natsatse wathi uyeta lana Hawu. usengithi hawu awukefiki naku uyefika. Sengifikile malume. Oh. Hayi ngimla. Asusho ke mshana wami. Ninesikhathi lesingakanani natana nanguntombatane lokhu lekumele sihambe siyele kuye siya kumlobola. Hayi malume sekuphele phela tinyanga letimbili. Hawu. Tinyanga letimbili nje kuphela wena soya ngathi ukuthi ungaya kuyolobola. Yebo malume. Hayi khona mntwana dadewethu la. Awukaphili kahle mshana. Ngiphile njengashelini malume. Nani mshana awukaphili. Hawu. Impela uyathi ngivela dzadzewethu la. Kulesimo lomfaka kuso. Hayi khona. Asusho ke mshana. Uyabati bona laba bakabontombatane? Cha angibati malume ngiva kuthiwa bashona bonke. Manje nakuya kulobola kutawiwa kuphi ke mshana? Kutawiwa phela kulomndeni lomkhulisile malume. Hawu. Hlolo lo impela. Phela mshana, kubalulekile ukuthi intombatane wati ngisho sibongo sakhe. Ngisho nesinanate konke wakabani intombatane? Waka Oh! Utasikhumbula malume, utasikhumbula. Ye mshana awati ngisho nanesibongo sakhe. Hawu. Mshana, sibongo sibaluleke kakhulu. Phela nyalo wena kumele ngabe ngisho wathi nesinanatelo sakhe. Awu, malume kodwa ingani bagcoka abananateli bona nje? Phela mshana bagqoki. Kwakabo akufani nalokwakethu. Kuhlukile. Umuntu nemuntu ulandzela tinqubo nemasiko akhe. Akufani nalokwakethu mshana. Yebo. Asusho. Libito lakhe lona similo sakhe sinjani? Similo. Siqale lapho mshana. Hayi. Yena hayi uphilile malume. Hayi futhi hawu. Uyanetisa. Kungako nje uyanginetisa kungako futhi ngithathe nje lesinqumo lesi kumlobola yabona. Uyenetiseka nguye? Unginelisa kakhulu kabi malume. Libito lakhe lona uyalati? Yebo ngiyalati. Yebo malume. Yekela lokuthi yebo mshana sengathi umntwana usenkulisa wenta tilandzelo. Malume. Ngithi mina uyenetiseka ngilesimilo sakhe na? Yebo malume. Oh, kulungile. Eh. Manje ke mshana si ya kuyolobola imbali letawuqhakade emabaleni. Kumbe nje siyawuhamba sotilandzela imamba lena itawubuya iloku igawula igawula. Hayi, leya imbali malume. Ah. Muhle uyahlonipha futhi nje utitfobile. Uthanda uhlala mamathe kanjalo futhi hawu uthandwa ngonke umuntu la emangweni. Oh, Hawu imbali impela. labanye abantu bathini ngaye mshana? Hayi malume mina labanye abantu angibalaleli nabakhuluma ngaye. Ngoba phela ngicabanga ukuthi batawusuka bakhulunyiswa nje umona. Hawu nani mshana mzala dzadze ngiyabona ukuthi hayi khona. Ngeke ngize ngikuguqule lo mqondo wakho. Nani umile vele uyamfuna lo mntwana. Awu, hayi no kulungile kulungile. Ubingelele lo dzadze wena. Hayi into yenta njalo. Yebo. Ah, nami ngidaba sengiyamfonela ngiyamtshela ke lokuthi sikhulume njani. Kulungile. Bantu babethu. Ayikhona. Indzaba yemalobolo kwaba yisindzaba entshatsi. Emalobolo endela emcashweni. Bekungekho ngisho nasinye sihlobo salomusa sengati, bonke lebe babalapho kwakutihlobo mbumbulu. Malume waMlungisi wakuvele wakubeka kwacaca kutsi akahambisani netintfo letingakahleleki, tintfo letingananhloko nesiphetfo. Bangani bakhe Mlungisi boMadvodza naSikhuni bona bahamba batihudvula ngoba bangeke bamlahle umngani wabo. Noko nje bebamane bentela kucedza lucala kundlulisa umsebenti wemngani wabo. Wandlula kanjalo umsebenti kwalungiselelwa umshado. Hayi nakhona ayitekeki ngenxa nje yetigigaba letavela tandvulela wona lowo mshado loyo. Nako-ke selufikile lolu lindzelwe ngemehlo labovu. Mlulungwane, mlulungwane emhlabeni. Lo mntwana ngangifile mina ngeke. Yada ngeke. Hey, hayi. Bantu baNkulunkulu bengicela nje ukuthi sehliseni umoya sibe munye sonke siqhubeke nemisebenzi. Amen. Bazalwane sihlangene lapha nje. Ngeke mfundisi ungakanzi ngemagama. Nami bengisacela nje ukukhuluma. Ngihlangene kabi nimbona ngilapha nje ngenxa yana ngomsebenzi lokhona. Mina ke nginguyihlo walomsa. Noko nje sesangcwatshwa sipini. Lona lengihamba naye ngunkosikazi wami. Lomsa ngumfana wethu sibili. Hayi wekufanekisa. Umuntu lo wathi umhelo wakhe lapha ngumake wakhe la. Siyati ukuthi lomsa washonelwa indvodza. Nanyalo futhi usazilile. Lokunye lesikwatiko ukuthi siyati ukuthi kunelijaha lekulindeleke ukuthi limshade lapho. Lelatiwa ngokuthi ngumacaleni. Hawu, umshado lona cha asiwati. Sivile nje ukuthi likhaya labelotsholo loku la liqashiwe bangani bakhe. Lenokutsiwa ngemalunga emndeni wala ekhaya. Lesifuna kukwati ukuthi njengoba kwenteka lo msebenzi namuhla, sifuna kwati ukuthi tinkomo tamakoti titsetfwe ngubani. Uyayibona ke le nto? Ngifanele ukube ngikhulume ngalokhu. Ngibobuta ngembi kokube nente timo. Nyalo utawuthi tinkomo takho titsetfwe ngubani wakabani? Ngiyabonga. Mshana. Ewu. Hey bantu baNkulunkulu. Emhlabeni kwenteka lokuhle. Kwenteka nalokubi phela. Kwenteka lokujabulisa. Okay, ngiyabonga ndodana. Kwenteka lokujabulisako nalokujabhisako. Kodwa phela ewu sesitawuthini ke ngoba konke kufanele sikwamukele njengentsandvo yemdali. Sikhona. Oh, thola abantu baNkulunkulu. Lapha umphathi lihlelo ngathi kukhona nje umbiko lophuthumako lafuna ukundlulisa, bengicela nje ukuthi simphe indlebe simuve ukuthi uthi. Nina bekunene ngembe ukuthi sihlukane, ngifuna ukudlulisa lo mbiko longasimnandzi, mbiko longajabulisi. Ngithanda nje kunatisa ukuthi Lomusa makoti wethu kanye nebangani bakhe Sicokolo, Nkangala kanye naMacaleni. Khuluma, khuluma. Baboshiwe. Baboshwa nje entsatsakusa yanamuhla. Hey. Baboshela amacala okubulala, okutshontsha kanye netidzakamiva. Kubuhlungu kakhulu lokhu bakithi. Kanti ke kuthiwa batawuba sebabona inkantolo ngomsombuluko. Ngiyabonga. Leto ke ngitotibopho telitsango. Emanti. Sithele. Hey, buyisa amanti. Emanti thatha. Usiya emhlabeni. Cina, cina, cina mshana. Cina mntwana. Angulinda wangafika umusa wami, angulinda wangafika umusa wami, angulinda wangafika umusa wami, wena wadala. Angulinda wangafika umusa wami, angulinda.